Tekülem nung adentsü asoshi, iba temeshi amung nü, Dimapur arogoburtem aser ano bendang lima balala nungi, koika iba tekülem kidang aita mena lir. Asenok külemi longjemer, alima nung aser kodak nung Tsüngrem sentsüwangshi peridaktsür. Aser iba tekülem nung koika aitogo, nenok ajak pela agizüker. Asenoki iba tekülem tezüka aotsü asoshi, mezüngbuba nung Kibubai sayuba sarasadem agitsü. Iba sülenji, ken number 79, ken number 79, Ni angashiba Yisu, iba indang, iba kenbaji külemi adentsü, choir ya ni adentsü ta asütsü. Anungji, asenoki Kibubai sayuba sarasadem külemi nokdak iba kimati, külemi nokdak tene. Külemi iba sarasadem agidi, kodak nung aliba Obala, ne nüng temeshisang, ne yimli arung. Kodak nung koda lir, alima nung aji oda ne mulungsang. Anogo shia chiyongtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tati dangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok soida liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongtsüang. Amen. Asenoki ken number 79ji lapokdi, Ni angashiba ken. Ken number 79, choir-i anir adentsü. 79. Bethlehem yim nung Yisu Khrista aso aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushir, parnoki pa nguogo. Pa kü kümzüksa, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, Asenok ajak amentsü, menatadang, yangi Engineer Obang Longchari, pai iba tekülem nung, aser alima atema Tsüngrem dang tashi mishia sarasademtsü asoshi asüngdanger. Sarasademdi. Onok dang teti aochia semi maliba Oba. Tanü na shia aruba anogo iba diorba anepdang, nai meim aliba pur koi naka, iba temeshi tenlaki dagi aita, na külemtsüsa, na iba taochi, iba maongka tulu nai moatsüogo. Ya asoshi O Kibuba kanga dang pelar. O tematiba Oba, kodak na menden alima nütsüng ajemetak. Tenemtem mianudang na liasü. O Kibuba, saka nai onok meimchir tesüngmangtsüka meimer to Kibuba. O tematiba Oba, nai onok tesüngmangtsü meimdong, ne ajaso chir ka dang aliba, nai onok kümzüktsü asoshi iba lima yoka süng Kibuba. Tematiba Oba, kanga dang pelar ako. Onoki ne tenüng asanger, onoki na meimer. O Kibuba, jidang masü, saka shirnoki Yisu Khrista dak amanger, pa Tsüngrem chir ta amanger, pa kümtetdakba ta amanger, pa kibur ta agizüker, nai parnok nem ne chir akümtsü, nai iba maongka agütsüba. Külem Kibuba Yisu, ne den Kibuba, ne chir akümtsü asoshi, nai iba maongka tulu agütsü nung, kanga dang pelar ako. Tanü iba tepela nung, Kibuba Yisu, ne iba temeshi kidangi na külemtsü arua lir ko. Onoki Kibuba yangi mener na külemdang, onok tekülem, Kibuba, nai agizüktettsüsa, onok taküm shia, nai onok renemjangma. Tematiba Oba, aika dang shiranga lir Kibuba, hospital balala nung. Aser ano Kibuba Yisu pei kidanga lir ko, tenlaki dangi arunaka maruteti menungra dang temulung shiranga lir. Parnok dangi Kibuba, yimli bilema, nai anisüngzük yokangma. Onok yamai pela alidang, aika nung ano tajepba lir ko. Oting yimdak, Kibuba kechi atalok. O tematiba Oba, asangur parnok ter pezü. O Kibuba Yisu, kaseta indokba. Par kinungertem, yim ajak Kibuba, jepdaki Kibuba, onok parnok den atener ako. Nai Kibuba taochi agüjang, parnok nem anisüngzük agüjangma no. Iba ya amajok masütsü Kibuba. Saka iba nungjagi Kibuba langka tajungbosa adoktsüsa, O Kibuba nai reprangzüka yokangma. Tematiba Oba aser onok yangi Kibuba daba nung fellowship koi naka nung na külemdaki, item ajak nung na tenang. Kechi otemsa bendir, kechisa inyakdir, item ajakji Kibuba nai agizüktettsüsa, ne sentsüwangshi asoshi asütsü. O Kibuba, nai parnok ajak nai balaka amshiangma. Tanü yangi Kibuba ozü sanaker, O Kibuba, ne temeshi o abentsü asoshi renema lir. O Kibuba, nai pa taküm balaka nung amshiang. Ne Tanela Temeshi agi pa sengjang, aser ano kechi yimya agisa na külemdir, O Kibuba, shilem akir ajunga, O Kibuba, nai amshiangma. O tematiba Oba, tanü iba sentong ne nem bendanga dang agütsür, tang nung ishir iba tekülem matem tashi, Kibuba onok ajak den na tenang, temoatsü tulu ngur, Ne temeshi kidang nungi, pei pei kidangi otettsüsa, nai onok ajak moajang mano ta Yisu Khrista tenüngsanga sarasademer, saka teti Oba nai mulungba madangsang. Amen. Tang iba mapang nung ter shilem temoatsü telatem beneba, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapangji agitsü. Iba tela agitsü asoshi, asenok ajak nokdaka tadi. Asenok ajaki tela bener arua dang, Tsüngrem sangang pai moatsür külemi tendi. Tsüngrem sangang pai moatsür. Tang iba mapang nung, kinungtsü ken adi, taküm kuli ken ama ken ka atentsü. Iba ken ya, tesüngmangtsü ken ka lir. Ni ken mejimer nisung masü, saka Tsüngremi kü sarasadem melentsüba agi iba ken ya yanglua lir. 2020 küm, küm tetetdakdang dang, anepdang saker sarasadem dang asenok teti sarasademer, Tsüngrem dang tashi mishir. Saka anepdang shia kü bang nungi Tsüngremi aludaktsübaji, kechiba nai ni yamai meim, kechiba nai ni yamai meim ta dang sarasademdaktsür. Anepdang saba tebang nung jagi aji kanga dang nanga dang alu alur. Aser iba mapang nung, odang tajang shiba kaji, anepdang pezübaji shinung, ni mejang alidang, ao room ailenji onok kodang mashir lapoka dang lir. Saka kü dak shiba ya memetarua nungshitsü. Anungji, shibai nungshitsür ta ser ni oda aoksar dang sak. Kübutsü dang nai nungshitsü na ta asüngdang menungshitsü. Shingaia ni menungshitsü. Saka ni meteta dang nungshitsü asüngdang nungji, ta ser shibai ni nungshitsü ta bilem. Saka yamaji ta arudak, oda kü sarasadembaji, kechiba nai ni yamai meim, kechiba nai ni yamai meim ta tena alidangji na, temulungjang nung iba sarasademji alidangji, oda ozü kibong nung kübutsü dak cancer ta shidak ya dong. Aser cancer jaji third stage nung liasü. Anungji, Tsüngrem temeimji ozü kibong asoshi, iba cancer tashidakji, Tsüngrem taochi agi kanga meima third stage nung saka aneptsü. Ai tesüngmangtsü ka lir. Aser tanü tashi, taoba küm September ita nung operation agir, joko küm ka ser ta tang tashi arudang, terok benji ka tendangogo, temang nungji cancer ji free ta ser la tashi ta dang lir, shidakji ajema dang lir, tanü lai Tsüngrem osangji abentsü. Aser Tsüngremi kechiba yamai meim ta asüba nungji, Tsüngremi kü nem agütsüba tashi yari ni ken ka yanglua lir, iba kenji kena dia tentsü. Tain kena tenerji, ka right ya aotsü, ka left ya aotsü, ajiji abulem balala senshitsü oya. Saka, aremzüng angadaktsüner. Kechiba nai ni yamai meimer, kechiba nai ni yamai meim, tasütsü nungi nai ni kümzük. Tsüngrem meim yalutsü, anogo tasen melemtsü, meim ya kanga tulu. Tsüngrem nungi ni talangka pilar, amanga kidong tanger ali, ni ayimdenba pa ya angashi. Tsüngrem meim yalutsü, anogo tasen melemtsür, meim ya kanga tulu. meimchir ni amatsü makok, ne meimchir dang kü kuli lir. Ne meimchir dang kü onük lir. Tsüngrem meim yaloktsü, anogo ta sen melemtsür. Meim ya kanga tulu. Thank you. Kidangtsü, pai koda Tsüngrem ajangshi, ozü kibongi koda Tsüngremi inyakba metet, iba kuli den Tsüngrem o osang abentsü tang mapang agütsür. Temeim amangba purtem, tamasa nenok ajak dangi Yisu temeim salem bena arur. Kü taküm timtem nung alidang, shirangiptem nung alidang, Tsüngrem temeim koda ajangshi ozü kibongi, Tsüngrem taochi koda ano tali ajangshi, iba indang kuli asütsü asoshi aser Tsüngremi ni aneptsüba, iba indang kuli asütsü asoshi kanga dang pelasüta, tanü iba maongka agir. Ozü kibong timtem nung alidang, asen arogo, aser arogobur ajaki kanga dang sarasadem nung yariogo, aser temeim mapa jenti onok dang inyakogo, item ajak asoshi kanga dang pelar, aser Tsüngrem tenüng asanger. Ni asenok den laishiba ka züngner, Tazüngku nem tapu 8 tekong 3. Tejen lai nung Tazüngku nem tapu 8 tekong 3. Aser nisungi am tesa kidangbo taküm malir, saka Kibuba tebang nungi kechisa adoktir aji agi nisung taküm alir ta, pai nenem metetdaktsütsü asoshi, pai na ajemaludaktsü aser na yasüta kümdaktsü, aser mana agi pai na mesü, koba na ya mesüra ne tsüraburtem ya memetet. Tsüngrem moajang asenok moajang, ni Tsüngrem dang tashi mishia sarasademdi. Hallelujah. Kibuba nem tenüngsang aser tetushi sentsüwangshi konang ajak agütsür. Oba na jungba agi tanü ni yangi nokdaka lir. Ne taochi yimli bilema agi tanü ni yangi nokdaka lir, Oba. Nai ajungba, nai aneptsüba, na tesüngmangtsü Tsüngrem, na temeim Tsüngrem ta kuli asütsü asoshi ni nokdaka lir, Oba. Nai iba kuli angashirtem ajak moajang. Kibuba taküm Tsüngrem, ne o agi, aser nai aneptsüba kuli agi onok semdanga moajang ni ta, Yisu na nungi tashi mishia, taochi mishia sarasademer, Oba. Ajisaka item ajunga madak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kanga dang junga senzü aliasü mapai oa, aser yamaji chia jemadang. Saka ajungbena temang nung timtem tera aru. Aser iba asoshi doctor dangi ao, aser hernia lir ta doctor reported. Aser ano ultrasound agiang ta advice agütsü. Anungji ni ultrasound agi ao, aser iba ya hernia atema tadang bilema iba ultrasound agitsü asoshi ao. Aser kanga dang meimlaba kü left ovary nung tumor angu. Aser ano ibaji dang masü saka temesen nunga kümo lir ta, tashidakji ka sülen ka ta, kanga dang meimlabatem angu ultrasound ajanga ibaji putettsü. Anungji kanga dang aoksa, aser odang, blank kecha shisatsü maka idang kümadok. Aser joko Doctor ya shi kanga dang ariteptsüla, tashidak kanga dang tulu, ta shi. Aser iba mapang nung ni kü mulungjang nung Tsüngrem dang, Kibuba, ni na nungi dang report ka aginer ta, temulungjang nung sarasadema liasü. Aser kinungpo kena aritepa dang ano hospital danga ka bushia aor CT scan agi. Aser iba CT scan bo tanünejang, tasüngjang result ji agütsü. Aser iba result ji, na left ovary nung cancer, ovarian cancer third stage kümogo ta asüba result ji agütsü. Aser ibaji angashidang kanga dang ano shisa bulua tsübua liasü. Asenok ajaki cancer ta shidakji tsübur, kanga dang atentena bilemer, aser adangji iba ya kanga dang tongpang tesashi tetsübutsü ta shidak ka lir. Saka ano report ka liasü temeim ati anutem. Aser iba report ji doctor pai kü dang yamai ashi, oya, na temesen nung kümoa adokbaji nai memetet, kodanga adokar memetet, aser ano kodanga anebar memetet, aji aneba tukogo ta asüba report ka agütsü. Aser idangji, ni kü mulungjang nung ashi, ni Tsüngrem dang sarasademba do, Kibuba ni na nungi dang report ka agitsü. Medical report jibo kecha majung one after the other, na, tetsübutsü ka dang. Saka Tsüngrem dang sarasademba ama, Tsüngremi ibaji pa report liasü ta ni kanga dang amanger. Kechiaser asen Tsüngremji taneptsür Tsüngrem. Anitet tapu 15:26 nung shia aliba ama na, kechiaser na aneptsüba Tsüngremji ni lir ta Tsüngremi Israel nunger dang ashi, aser tanü ibaji ne dang aser kü dang ashir. Asenoki amangba Tsüngrem ya temenen nung ya langzükba Tsüngrem ka dang masü saka ano taneptsür Tsüngrem a temeim ati anutem. Taneptsür Tsüngrem. Anungji asenoki pa nungi taneptsü talubusa agidi. Taneptsü bushirtem aika, lenmang aiblena aor masü na tanü putu nung. Mashileni aor masü na. Tsüngrem o kanga dang tejangja, tanga lenmang kecha masü ja, asenoki amangba Tsüngrem ya taneptsür Tsüngrem a temeim ati anutem. Anungji pa nungi taneptsü report ka bener, ni kü cancer treatment tenzükago. Aser ni amanger tanü asenok koika sentepa lir, Tsüngremi asenok aneptsütsü. Tsüngrem o ya shi Mark tapu 9:23 nung shia lir, shibai amanger pa asoshibo ajak takoktsü ta Yisu ya shia koa do. Anungji, tanü tanga Tsüngremi asenok aneptsür. Tsüngremi aneptsüba pur, Tsüngrem tenüngsang ayangi aika dang lir. Asenoki meteta Tsüngremi asenok aiben aneptsüogo. Ano asenoki memetet ya mir jangben Tsüngremi aneptsür aja, aser ibaji kü taküm kulia. Ni memetet ya Tsüngremi ni aneptsü. Asenoki memetet ya Tsüngremi mir jangben asenok aneptsür ago. Aser tanü Tsüngremi asenok aneptsütsü. Pai mulunga dang lir, shibai amanger, tang, iba minute siki nung, nai aser ni iba taneptsü agizüktsü koka lir. Aser ibaji Tsüngrem o. Iba taneptsü report ka bener ni cancer chemo agitsü tenzük. Yaküm 2020 küm. Covid tashidak kanga dang tsübutepa mapang ka iba liasü. Aser ni April 24 nü mezüngbuba chemo agidang, kanga dang atentena tsübu süda koda asütsü. Chemo agi, kanga junga dang agitet. Saka chemo agir sülen, kanga dang shi nung tashi medi kümadok. Chemo agiba mapangtemji yamaji tangu tayang aliba mapang, aser kanga dang shi nungbo tashi medi oa mejembiteti aoba mapang ka liasü. Saka ni kanga dang tasüait, nenok sarasadem ajanga, kü nem tasütait tanela ka agütsü. Aser ibaji tanga kecha masü saka amangba purtem, tembartem, atianutem, nüktsü yima fasting agia sarasademba tashiji kü dak liasü ako. Tsüngremi kü dak kongshiba, pai kü nem tasütait tanela agütsüba, ni meteta dang liasü. Amanga sarasademba agi, nenoki kechisa meshidir ajak nenoki angutsü, Mati 21:22. Asenok tamang telongjem sarasadem agi Tsüngremi ni aneptsüogo. Kü kinungbui kanga dang sarasadem. Aser yamaji ni ya kanga dang Tsüngrem dang ayimtena sarasadem, atianutem ajaki sarasademba do. Tsüngremi asenok sarasadem langzüa do. Tamang sarasadem Tsüngremi langzürogo. Tsüngremi ni aneptsü. Mi 11 anepdang, kü tebang mechi nung ya o ka bener sak. Aser ibaji ni kodanga experience mesüdangba, I am healed, I am great, ta ni sak. I am healed, I am great. Tang ola jagi dang. Aser ni kanga dang pela. Tsüngrem Tanelai kü nem iba olaji adokdaktsü. Kodanga mebilemba Tanelai coin sütsüba o ka. Anungji nibo shrangipten nung lir saka ni anepogo ta ni sakdang, ni kanga dang tasü ta, tashi tasen ka angu. Aser kodangsa ni lula aor, tasümi tia kümer, na, shirang tia lung nungji kanga mo tasümi tia kümer ako, ya koda asütsüji. Kechi ka nung tembangtsüji. Aser idangji ni iba o ya kanga dang claim aser, I am healed, I am great. Ni discourage sa aliba mapang nung, iba o jagi kü nem kanga dang tashi agütsü. Kanga dang tasüdaktsü. Aser mapang ajak nung ni iba oji azü ita ayu. Tanga ni ibaji ashir. Tarendaktsü, tetsübutsü, shisabulutsü arudang, I am healed, I am great. Yisui shidaktsü aja. Aser yamaji, ni kanga dang pela Tsüngrem tenüngsanga liasü. Ano ni tanaben kimo akir külen iba ya mi 16 anepdang liasü. Ken ka tenasak, ken number 166. Kü lenmang peyong, sangwa nung jajar, lenten ajanga tenem anung. Lenten ajanga tenem anung. Yisu sangwa nung ni anir ta pai ni tendaktsü. Aser ni iba ken tenjen dang adener. Iba ken tena dang ni shirang ipten nung liasü. Tsüngremi yamaji, ni kodanga taküm nung experience mesüdangba tem südaktsü. Ola adokdaktsü, ken tendaktsü. Aser itemji ni asoshi ajok tajung ka ama liasü. Doctor-i kü dang ashi na kotsüktsü akode. Aser kinungpo kenadi, odang sen tasak saka ko metsüktsüsa mozü ka aginer do, ta shi. Kechi südir saka tsüktsü ja, ta doctor pai ashi. Ano doctor tangartem ya ashi, metetteper kinunger metemertem ya, ko tsüktsü akode. Kanga dang ko tsüktsübaji kanga dang tsübua liasü ni. Saka ni bilem, ni kanga dang shirang anepnako temeim atianutem. Anungji ni shirang dang aneperbo. Okay, ko tsüktsüba kecha masür. Aser ni kinunger ka den Mokokchung nung jembidang ni la dang ashi, ni ko tsüktsü ta shiogo saka I'm prepared. Ni renema dang lirgo, kechi tia aro tia arung, ni aneperbo kecha masü, ta ni ashi. Saka kodang kimo anaben asemben agi, kü kolak nungi ko ajak tsüka tok. Aser dangji ni kanga dang temulung shirang aküm. Kodang reality nung, iba to ataloker idang to kanga dang joko ni terbangtsü melenshia akümer, aser yamaji joko ni agi ama to masü, ta asüdang kanga dang ni temulung shirang adok. Aser kodang ni tashi ta liasü ni laishiba teti dang azüngtsü merang. Aser iba mapang nung, Mati tapu 10 ji lapokshia ta. Mati tapu 10 tukong 29 nungi 31 nungji Tsüngrem o tajung ka shia lir. Aser yangji, alo shijak ana poisa kayong mayoker ama. Saka alo shijak ka ta, kotak nung aliba Tebu Tsüngremi memeteti metsüker ako. Ne kolak nung ko ajakji, kotak nung aliba Tebui züngdangteta lir. Anungji shisa tebulu, item alo shijak dang nungi na taoba, ta Tsüngrem o jagi shia lir. Aya Tsüngremi kü nüktsü ya, kü shisa bulu ya, Kü tia ya yamai angateter ta, ni kanga dang pela, aya, Tsüngremi ni kinüka nung yamai tenüng mejanger ni nüktsü yima, temulung shiranga aliba ya angur ana. Odang directly, iba laishibaji lapokshir, ibaji azünga jani. Ni kanga dang ani süngzükago, temeim atianutem. Asenok kechi tia nung lir, nai kechi khuret bena lir, Tsüngremi ngudar, Tsüngremi ngudar, ni experience süogo. Alu shijak ana, poisa ka yong, jenjang maka, poisa ka yong, alu shijak ana ayoker. Kanga dang jenjang maka ta ashir, saka aja kodak tebui meteta dang lir. Alu shijaka kodak tebui anepa lur nung. Aser alu shijak aika dang nungi na taoba, aser ni taoba. Tsüngrem oji koda jangratemtsü na. Alu shijak aika dang nungi asenok taoba aja, tebu Tsüngremi asenok yamaji anepa lura. Aiben asenoki realize masür dang ashina. Tsüngremi asenok ajak ya, tia ajak ya ngutaradi, metetaradi. Pela alidanga, nüktsü nung alidanga, tejashi nung alidanga, khuret nung alidanga, takok nung alidanga, ngutar Tsüngremi, metetar. Aser iba o agi kü nem kanga dang tasü aitsü, tanela ka agütsü. Kü tia ajak Tsüngremi ngutar. Kü khuret kü nüktsü ajak Tsüngremi ngutar ta asübaji, ni kanga dang chichia angatet. Aser ko aneben tashi tsük, chemo agi dang ko ajak tsük adok. Aser ano operation agir sülen ano tsük adok. Saka tanaben Tsüngremi ano ko tajung ka agütsü. Praise the Lord. Ko tajung atema Tsüngrem tenüng sangang. Ni ko tanga atema aiben Tsüngrem tenüng asangogo saka, ko atema ni Tsüngrem tenüng mesangi liasü asüngdo. Ko tsük dang dang ni, aya, ko to yamai senti ana, ta ni kanga dang angatetadi. Temeim atianutem, tilatiba ka asoshia Tsüngrem tenüng sangang no. Tsüngrem tenüng sangang. Aser ni iba ko tangbo nenok odang aikati ngura litsü ni kanga dang, silky ko talang liasü. Aser tangbo ni ko curly adoka lir. Tsüngrem sentsüwangshi asoshi ni kanga dang Tsüngrem tenüng asanger. Yamaji Tsüngremi kü taküm aniaru, ozü kibong aniaru. Aser ibaji nenok sarasadem ajanga. Operation bo outside ya aotsü ta doctor ba den onok renema liasü. Saka pandemic nung motettsüsa aküm. Aser Dimapur nung ang sünga hospital ji seal adok. Joko koda asütsü, shisa bulutsü mapang ka aru. Saka yangja Tsüngremi kü nem lesson ka agütsü. Doctor pa adentsü. Parnoki reprangtsü. Item sentong ajakji sitema odaktsü ako Tsüngremi. Nisung sentong ajakji sitema yokako. Idangji asenokbo shisa bulur ta, nüktsü yima kanga dang shisa bulur ya koda asütsü, ya kechi akümer. Saka ano pa mapang nungjibo within 1 hour hospital ji ano tajung ka renemtsü aja. Aser Dimapur chirtemi dang operation agi aja. Dimapur chirtemi dang doctor temi tesüngmangtsü anepalua dang Tsüngremi parnok amshiadi. Aser ni bilem nearly 5 hours, ghonta 5 shi operation agir, operation room nung ya adokdang, full conscious nung dang, parnok shiba ar ni meteta dang ni operation room nung ya adok. Aser ibaji kanga dang sayadinyaka. Chemo agir kanga dang tashi mai tia ka nung ano operation agirji. Tashi media litsü ako ta bilem asüngdo. Saka Tsüngremi tashi agütsübaji yamaji liasü ja. Minute second shia Tsüngrem kü den adenba. Minute second shia pai kü nem tashi agütsüba. Aser tasü tai tanela ka agütsübaji ni meteta liasü. Aser teker radiba nung ni hospital nung ya aotsüsa Tsüngremi kü nem taneptsü agütsü. Doctor-i na, junga tuko kodo, anogo pezü nübuba nungbo kidang ya aoyonga junger ta shi. Saka kinungpo ya shi, operation kanga dang major agiogo, aser lockdown, koda masü nunga onok marutettsü, ano odang anogo ka munglokti. Ta aser, anogo ka extra munger külen ang kidang ya aru. Yamaji na, Tsüngremi tesüngmangtsü kü taküm nung inyakba tem liasü. Tongpangbo kanga dang tesashia, Saka Tsüngremi raratsür. Kü taküm nung, iba lai ya kanga dang ni temoatsü angur. Anitet tapu 14, tukong 14 do, na? Tongpangji Kibubai raratsür, ta shia kodi ado. Aser yamaji, ozü kibong tongpang, kü taküm tashidak tongpang, cancer tongpang, Tsüngremi raratsü nung. Aji atena otettsüsa, iba tongpang nung nokdaktsüsa, Tsüngremi tashi agütsü. Temeim adianutem, asenok taküm nung tongpang tesashi aika dang lir. Kibong nung tongpang aika dang lir. Saka Kibubai raratsürogo. Asenoki dang rara asübo asenok lula adoktsü. Asenoki tongpang makoktsü. Saka asen Tsüngremi asenok taküm tongpang balala raratsür. Asen Tsüngremi raratsür. Aser pai asenok nem takok agütsür. Yamaji asenok taküm aser kibong pai anir. Isaiah 43 tukong 1 nungi 3 nung shia lir. Kibubai asenok tenüng teta meteta lir. Pai asenok taküm tia ajak ngua lir. Anungji, tzü ajanga jajaka tzü agi momobangtsü. Aser mi ajanga jajaka mi agi marongtsü. Ni na kümzüktsü. Ta aja Tsüngrem o tenangzükbaji. Na? Mi ama tesashi tashidak ka ajanga aoa kodi. Tzü nung tekümzükdak makago. Tsüngrem dak alaka nisung tashi agi mokoktettsüba timtem. Tzü lendong ama, mi lendong ama, asenoki jembir masü na. Yamaji kibong nung, taküm nung, tesashi lendong ka ajanga aodang, Tsüngremi kümzük, aser ibaji Tsüngrem o tenangzükba. Tzü agi momobangtsü, mi agi marongtsü. Temeim adianutem, Tsüngrem o tenangzükba tajung tesüngmangtsü. Ibri tapu 4 tukong 12 nung ashiba to Tsüngrem o taküm aser tenyak. Aser Tsüngrem o jagi third tenüngla atenda ya mapa inyaker ta shia lir. Aser iba Tsüngrem o to tesüngmangtsü taküm nung experience asü. Tsüngrem o jagi tesüngmangtsü mapa inyaker. Tsüngrem o jagi tesüngmangtsü teimla agütsür. Tsüngrem o jagi tesüngmangtsü tasüdaktsür. Tsüngrem o jagi tesüngmangtsü taneptsü agütsür. Tsüngrem o ain o tesüngmangtsü jangratemtsü. Tesüngmangtsü Tsüngrem o agi kanga dang moatsür. Kü tebang mechi nungji lai ka teti dang onoktsü. Oda ajibo anogoshia süar ama dang ni iba laiji zünga liasü. Nisungi am tesa agi malir saka Tsüngrem bang nungi adokba oshi agi taküm malir, Mati 4:4. Deuteronomy, Tazüngkunem 8 tukong 3 nunga ni züngogo. Iba laiji oda kü mulungjang nungi pila mao. Anogoshia anepdang ania azünger, aonunga azünger. Hao, Kibuba, nisungi am tesa agi malir ako. Ni mozü yajiba agi ni taküm malir ako. Ta ni nangzüker Tsüngrem dang. Ni chiyungtsü tajungtiba ajirji do. Tajungtiba chiyungtsü ya chiaka, ni yagi taküm masü ako di oba, ne o agi dang takümbo agütsür ako. Kü taküm alangzükbaji, Tsüngrem taküm o agi ko ta ni Tsüngrem den jembia liasü, süar ama. Kecha lai kü dang ashi ojana, kechiba nü kisüng yamai jembir, ta shia liasü. Saka ni la dang ashi, oja ya Yisu den jembir ako, ni Tsüngrem den jembir ako. Ni odang mapang ajak nungji, yamaji, nisung den jembir ama, ni Tsüngrem oji züngli, aser yamaji jembili ta, süar amaji dang ni, Tsüngrem o nungji meditate sa, aser ibaji claim sa, aser ibaji kü dak mungdakja. Tsüngrem o jagi mapa inyakdakja. Tesüngmangtsü Tsüngrem o jagi ni jangratemaja. Tsüngrem o tajunga, Tsüngrem o ya jangratemtsü. Israel nungertem, parnok Egypt nung ya adoker külen, parnoki sin lisem lima atong. Iba ya ano anitet tapu 16 nung iba indang ya shia angutsü. Aser iba lisem lima nung parnok chiyungtsü maka ya süda küm. Tsüngremi parnok ya süda kümdaktsü. Tsüngremi parnok chiyungdaktsütsü koka liasü ako. Saka parnok ya kümdaktsü, tsüra kümdaktsü. Aser parnok aji maludaktsü ta shir. Tsüngremi parnok dang lesson ka shinübaji, nenok na chiyungtsü dak yadang, alima taküm chiyungtsü dak yadang teranglok, material things. Alima taküm chiyungtsü, sübu sülemtsü, na? Yangji dang nenok teranglok, saka Tsüngrem ain odak ranglokang, ta Tsüngremi shinüba liasü. Anungji Tsüngremi parnok manna agi mesüa do. Tetsü tebutem ya memetet, aser nenok ya memetetba manna agi nenok mesüa ta shia lir. Tetenzü, meimchir shisatsü atendanger, ta shinerba. Meimchirtemi kodanga mebilemba, aser meshisadangba, memetetba, item ajakji atendanger Tsüngremi mapa inyaker. Nisunger science atendanger, nisunger tashi temetet atendanger, Tsüngrem aini mapa inyaker ta sayutsü asoshi, Tsüngremi parnok nem manna agi tepok sünga chidaktsü. Temeim atianutem, asenok taküm malishi ya dang masü saka asenok dak tanela ka lirko. Anungji asenok asoshi tanela chiyungtsü nüngdaker. Tsüngrem o, sarasademba pa külemba. Yisu ya shia do, Mati tapu 6 nung, tekong 35 nung, ni kotak nungi aluba chiyungtsü, nenoki ni chiang, ta Yisu ya shi. Kotak nungi aluba chiyungtsü chira asenok masütsü. Shi yabo süa tokaka tanela masütsü tekümtet. Saka kanga dang tesasatsüka, am tesa agi taküm alitsü merangba pur aika dang lir. Alima nungji reprangangjo. Asenoki kodang alima nungji ranglokdir, nüburtem aika am tesa agi alitsü meranger. Am tesa agibo asenok lula tokorko. Timtem arudang, shisabulu arudang, khuret arudang, lawa tokor, aser menokdakteter. Anungji, Tsüngrem o jano tali asen denshi asenoki bushidi. Tsüngrem o jagi asenok nem timla taneptsü agütsüra. Tesüngmangtsü Tsüngrem o. Tsüngrem o azüngba ajanga Tsüngrem ain tali meteter. Aser Tsüngremi Khrista nung asenok alangzükba asenoki tali angateter. Yisu Khrista asoba mongpu ka asenoki yongya atar. Temeim atianutem, kanga dang tesasatsüka asenok aika, amangba purtema aika Christmas tashi nung ya tembanger ako de. Yisu Khrista alima ya aruba ya pa Bethlehem nung asoba nung metembanger. Saka Calvary kangkidong tashiji asenok odi. Iba kangkidong nung pai asenok temenen tatokba alangzüktsü. Iba Calvary kangkidong nung pa sentiazü ajanga asenok tashidak aneptsü. Asenok maksü tejashi ajak bener aoba kangkidong sentiazüji lir. Anungji iba taoji asenoki agidi. Yisu Khrista nung Tsüngremi alangzüktsüba taojiji asenoki agidi. Kechiba asenok Christmas benjong nung dang tembangtsü. Pa taoji agizükdi. Aser asenok iba Christmas amongdang, Tsüngrem o dangi tali meyipa oa, Tsüngrem o tali aroka bushia, Tsüngremer temoatsü agidi, Yisu Khrista nung alangzüktsüba taneptsü taoji koba lir, teti tatem maka temenen nungi tatokba. Aji asenok ajaki agizükdi ni ta, Tsüngremi aneptsüba kuli den, iba Tsüngrem o ka ajanga ni asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu den, taküm kuli koba lemsar maneni, Tsüngrem tezüktsü asoshi, la taküm Tsüngremi taküm arishi moajangma. Tsüngrem o sa angashiba ama, asenok tatembang nung külemi sarasademtsü. Iba nung külemi asenoki ken number 76 ya tendi, Tenyartem ken den angang. Choir ya anir külemi noktaker tendi. Emmanuel asen den tena lir. Pa asen kümnüksang Yisu Khrista, ozü kibong kümnükba ama temang nung, tanela ajak nung, Khristai ozü kibong kümnükba metet aser yamaji nenoka Yisuji taneptsür lir. Shinoksa timtem nung lir, Yisui aneptsür. Yisui na meimer. Pa asen Emmanuel. Tia ajak nung asen den metemtetba tembar. Tang iba Christmas asenok tanela nung temoatsü telung amongtsü. Tsüngrem dang temoatsü mishia sarasademdi. Anema aliba taküm mishidi. Iba den ner kibong asoshia iba Christmas ya tanela nung süshia chichia Khrista dang züka amungba benjongmung ka asütsü. Christmas amungba 25th nungji, December nungji metembang daktsüli. Saka taküm peyong anogo shia Christmas tanela nung alitsü Tsüngrem dang tashi mishidi. Külemi sarasadema iba tekülem temangdi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ne tenüng asanger. O Kibuba, na koda tulu lir. Na koda tesüngmangtsü lir. O Kibuba, na ozü Emmanuel. Kibuba, na koda ozü tekümzüker. Na onok den tena lir ta asüdang, O Tsüngrem, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Aya Kibuba, na tatenba nung, ne kiliri pelar, na tatenba nung, ne nübur jangratemer seneba lir. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sentsüwangshi konang ajak ne nem dang agütsür. Kibubai Christmas ka ajanga meimchir den mapa tulu inyakogo. Ajemriba aliba nungi, jenjang maka aliba nungi, tesamatsü nungi, nai onok kümzükogo. Tanü Kibuba, iba Christmas amongtsü asüdang, Kibuba Tsüngrem, ne nübur tashi tajang, ani bilema lula aliba ne santem nung tashi tasen nai agüjang. O na ozü kümnüksang, na tematiba Tsüngrem, tematiba Khrista. Hallelujah. Taneptsürji na shinung aser tanela rangben asoshi tekümtet. Hallelujah. Praise the Lord. Ne tenüng asanger. Kibuba, ozü jakdang aliba iba Christmas anogo amung amungdang, maneni, maneni, ne chir kibong shia, kecha taküm shia, nai semdanga moajang. Kibuba, Kibuba, Bethlehem nung yaloktsüba, patino jagi yabanger, kodaker tanela ainagi yabanger onok iba Christmas ya ne tesemdangba tashi tulu nung amongtsü. Sentsüwangshi chuba Khrista, sentsüwangshi tamaren kodak tenyari semdang amongdaktsüba, iba Christmas ya balaka ano ajangshiba Khrista talidang asütsü. Oba nai yaruyangma. Na nungi tanela temoatsü tulu nguer, ne tekülem kidoktsür, ne tatenba onok ajak den tena liang. Yisu ajanga tiang Lord Tsüngrem dang sarasademer, item ajunga onoki mulungba ama masü saka Kibuba nai mulungba ama dang sang. Amen. Aser